أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап, Аллагьгъадыр гьар макътав, оьзю бизин яратгъан, бизге гьар ниъматларын береген Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагь бизге тынчлыкълар береген, оьзюню рагьмусун бермек учун. Ва Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала заман-заманда бизге къыйын заманлар береген, къыйынлыкълар береген, бизин сынамакъ учун, бизин оьз янына даражасын оьр этмек учун, бизин юреклени оьзюне бакъдырмакъ учун Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Гьар гелген яхшылыкъны да, яманлыкъны да, къыйынлыкъны да маънасын англап, шо маънасына гёре яшама Аллагьу Таала барыбызгъа тавфикъ берсин, я Аллагь. Аллагьу Таала ер юзюне парахатлыкъ салсын, я Аллагь. Бусурманланы осал этме къарайгъанланы, бусурманланы ёкъ этме къарайгъанланы Аллагь оланы ёкъ этсин, я Аллагь. Аллагь оланы осал этсин, я Аллагь. Гертиден де, Аллагьу Таала салгъан шариат бардыр. Шо шариатны биз тутгъан заманда, тарыкъ кюйюнде, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтагъанда йимик, биз Аллагьгъа къуллукъ этсек, нечик айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам игьсанны гьакъындан? Сен Аллагьгъа къуллукъ этмек, сен Аллагьны гёрегенде йимик, сен Аллагьны гёрмеймисен, гертиден Аллагь сени гёре деп, шу затны юрекде тутуп ибадат этсек биз, бизин дин оьр этежек. Биз дин булан оьр болажакъбыз. Биз динни къоюп, башгъа затда гёрсек сыйлылыкъны, оьрлюкню, Аллагьдан къайры башгъа затдан кёмек гёрсек, Аллагьдан къайры башгъа затгъа аркъа таясакъ, биз къалажакъбыз авлакъда янгыз. Бизге бирев де кёмек этмежек. Аллагьу Тааланы бары салгъан шариаты, Аллагь гьар затны, уллу ишлерден гиччи затлагъа ерли гьар затны билдирген бизге нечик этме герегин. Бирлерин оьзю туп-тувра Къуранда айтгъан, бирлерин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сёзлеринден таба билдирген бизге, бирлерин асгьабалардан таба билдирген, башгъаланы алимлер йиберген, алимлер Къурандан, гьадисден, Пайхаммарны яшавундан, асгьабаланы яшавундан бизге уьйретеген кюйде. Шу Аллагь салгъан шариат, шондан чыкъмагъа ярамай. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه. صدق الله العظيم. Ким Аллагь салгъан дазулардан чыкъса, Аллагьны шариатына къаршы чыкъса, гиччи затда болсун, уллу затда болсун, فقد ظلم نفسه, шо адам оьзюне зарал этген адамдыр. Шо адам оьзюне зулму этген адамдыр. Аллагьны шариатына къаршы чыкъгъан адам. Аллагьны шариатын таптагъан адам. Таптагъан деп къачан айтыла Аллагьны шариатын? Адам биле-биле туруп ярамайгъанны, шону этемсе, шо шариатны таптагъан бола, шариатны сан этмеген бола, шариатны уьстюне шолай сёйлеймсе, адам шариатны сан этмеген бола. Шо адам душмандыр динге де, бусурманлагъа да. Аллагь сакъласын олайлардан болуп къалмакъ. Амма тек ким Аллагь салгъан дазулардан чыкъса, шо адам оьзюне зулму этген бола. Шо адам залим бола, залим адам бола шо. Неге тюгюл эсе де, Аллагьу Тааланы шариатындан чыкъмакъ, гюнагь иш этмек, я да бу дюньяда, я да ахыратда сени балагьгъа элтежек. Сен оьзюнг оьзюнгню балагьгъа салдынг. Бугюн кюлеп, ойнап ойлашасан бар зат арив деп. Амма тек Аллагьу Таала Къуранда айтагъанда йимик, сиз ойлашмагъыз, Аллагьу Таала о зулмучуланы ишлерин билмейдир деп. Гертиден, Аллагьу Таала олагъа заман берген, оьзлеге ойнамагъа, йыбанмагъа. Оланы бир гюн Аллагь тутажакъ, шо тутгъан заманда олагъа къыйын болажакъ, шариатгъа къаршы чыгъагъанланы. О саялы Биз бир де ойлашмайбыз, Аллагь гёрмей деп, Аллагь билмей деп бу зулмучулар этип турагъан затны. Дюньяда да, бусурманланы ичинде де, гьар юртда да. Биз билебиз, альгьамдулиллагь, Аллагь бар затны гёрюп тура, Аллагь бар затны биле, гьар адамгъа оьзю этген зат саялы сорама да соражакъ Аллагьу Таала. Альгьамдулиллагь. Башгъа Къуран аятда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. صدق الله العظيم. تلك حدود الله. Бу бизин шариат, Аллагьны дазулары. Шо дазулардан чыкъмагъыз, гьей бусурманлар, дей Аллагь. Дазулардан чыкъмагъыз Аллагь салгъан. Ким шо дазулардан чыкъса, шо адамлар зулмучулар, шо адамлар зулму этген бола. Зулмуну нече тюрлюсю бола. Зулмуну нече тюрлюсю бола. Адамны арасында юрюлеген, айрыча бир адамгъа этилеген, адам оьзюне этеген, элге этеген, динге этеген, пачалыкъгъа этеген зараллар тюрлю-тюрлю бола. Аллагьу Таала залимун деген, зулм деген затны Къуранда кёп ерде эсгерген, ва шо кёп ерде шону маънасы кафирлик, мушриклер, ширк деген маъна геле кёп ерде. Тафсирлерин къайсына ачып къарасагъыз да, зулмугъа кёп ерде Аллагьу Таала зулму деген сёзню къоллагъан, ширкге де, куфургъа да кёп ерде. Гюнагьлагъа да къоллагъан кёп ерде. Шону затны англата, шо англата, зулму деп айтагъан зат шонча да бек, шонча да бек эсгик зат, шонча да бек Аллагь яны ачувун чыгъартагъан зат Аллагьны. Гьатта Аллагьу Таала куфургъа да, ширкге де зулму деп айта. Шо саялы биз биринчи ерде сакълама тарыкъбыз гюнагь ишлер этип, оьзюбюз оьзюбюзге зулму этмекден, ва сонг сакълама тарыкъ башгъа зулмулардан да. Неге тюгюл де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة». Сиз зулмудан къоркъугъуз, зулмудан сакъ болугъуз, зулму этмегиз. Гертиден зулму этмеклик къыямат гюн къарангылыкъдыр деген. Бусурман адам, намаз къылагъан адам, Аллагьгъа инанагъан адам къыямат гюн болгъан заманда нюрлени гёрмеге тарыкъ, нюрленмеге тарыкъ адам. Амма тек бу заманлыкъ дюньяда адам алданып зулмулар эте, къыямат гюн болгъан заманда, сени яшавунг пуч гетгенин англагъан заманда, ظلمات يوم القيامة, сен баражакъсан къарангылыкълагъа. Оьзюнг къайда барагъанны билмейли, не этегенни билмейли, Жаббарны алдына, гючлю болгъан Аллагьны алдына, оьзю Аллагьу Таала ачув болагъан Аллагьны алдына баргъан заманда этмеген зат тапмажакъсан. Гертиден де, бар инсан Аллагьны махлукъаты, Аллагьны къуллары. Ес болгъан Аллагь оьзюню махлукъатларына зулму этген заманда Аллагьу Таала ачув алмай къоймайдыр. Я бу дюньяда, я ахыратда. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси бар. Зулмуну гьакъындан, зулмугъа къоркъув бере туруп. Онда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «أتدرون من المفلس؟» Сиз билемисиз банкротгъа тюшген адам, утдургъан адам ким экенни деп. Олар айтгъан, асгьабалар жавап берип: «Банкротгъа тюшген адам бизин алдыбызда олай адамдыр, оьзюню не диргьамы, не матагьы, не бир заты ёкъ. Ай, байсыз къалгъан, акъчасыз, матагьсыз къалгъан адамгъа муфлис деп айта, утдургъан адам, банкротгъа тюшген адам», — деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Банкротгъа тюшген адам мени умматымдан олай адамдыр, къыямат гюн гележек гьисапгъа. Намазы да бар, оразасы да бар, закаты да бар. Сонг ону уьстюне гележек, о бирлерине яман сёйлеген, бирлерине болмагъан затны яла япгъан биревлеге, бирини малын ашагъан, бирлерин сёкген, бирлерин къанын тёкген, бирлерин ургъан, бир затлар этген, гьарисине оьзюню яхшы амалларын бережек. Гьарисине бирлерине намазларын бережек, бирлерине оьзюню тутгъан оразаларын бережек, бирлерине оьзюню закатларын бережек. Оьзюню яхшы амаллары битген заманда оланы гюнагьларын алып башлажакъ оьзюне. Оьзюню, оланы гюнагьларын алып башлажакъ. Шо кюйде жагьаннемге гетежек дей. Этген, къылгъан намазы, тутгъан оразасы, берген закаты, бары заты пуч гетди, зулму этген саялы. Бир адамгъа, эки адамгъа, уьч адамгъа, гьарисин оьзюнюкин алма башлагъан заманда адам муфлис болуп къала, банкрот болуп къалажакъ ахыратда. Шо адамгъа Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан банкрот деп. Гьали ойлашып къарагъыз, олай адамланы гьакъындан, оьзлер оьзлеге де зулму этеген, юртгъа, элге де зулму этеген, оьзлер иче, башгъаланы ичирте, башгъалагъа сата ичкилени, башгъаланы чакъыра ичмеге, оьзлер къоллай наркотиклени, башгъаланы чакъыра наркотиклер къолламагъа. Валлагьи, биллагьи, таллагьи, гьеч бир бусурман адам гечмежек, оьзюню яшын бирев шо наркотиклеге алып гелсе. Бирев себеп болуп къалса бусурман адамны яшы наркотиклеге къолланмагъа, сонг оланы алдатмагъа, сонг оланы къоркъутмагъа, гьеч бир бусурман адам гечмежек оьзюню балаларына шолай затны этгенни. Бусурман адам гечмеген затны Аллагь да гечмей. Шо зат саялы Аллагьны алдына бек уллу соравгъа тутулажакъ шолай затны этгенлер. Бек уллу соравгъа тутулажакъ. Адамгъа оьзю оьлюп къалгъан къолай, оьлюп къалгъан къолай, башгъа адамны яшларын бузгъанчагъа, бусурманланы оьсюп гелеген яшларын гавурланы ёлуна бакъдыргъанчагъа, бусурманланы яшларын жугьутланы, гавурланы политикасына сукъгъанчагъа, адамгъа оьзю оьлюп къалгъан къолай. Шо бек уллу зулмудур. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадислери бизге англатагъан кюйде, ким бир яхшы ишге чакъырса, биревню межитге чакъырасан, намаз этме уьйретесен ва башгъа тюрлю яхшы ишлени уьйретесен, Къуран охума уьйретесен, шо этгинче бары яхшы амал сагъа да гелип туражакъ. Сен бир адамны гюнагь ишге уьйретесен, гюнагь ишни ёлун ачасан, шогъар, шо этгинче гюнагь бары сагъа да болуп туражакъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадис айтагъан йимик: «من أعان على معصية ولو بشطر كلمة كان له شريكا فيها». Ким бир гюнагь ишге кёмек этсе, ярты сёз булан болса да, шо адам шону гюнагьына бирче бола дей. О саялы гьар адам сакъ болма тарыкъ. Сен оьзюнг оьзюнге зулму этемисен, оьзюнг гюнагь этемисен, дагъы да артыкъ гюнагь къошма оьзюнг гюнагьынга. Шу бек эрши затлар, шондан сакъланмагъа тарыкъ адам. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам башгъа гьадисинде айта: «من أخذ من الأرض شيئا بغير حق خسف به يوم القيامة إلى سبع أرضين». Бу зулмуну башгъа кюю. Ким ер, топуракъны алса, оьзюню гьакъысыз, сени еринг тюгюл, чыкъгъансан бираз зат, оьзюнг еринг тюгюл затны сатгъансан, зулму этгенсен, сен оьзюнг еринг тюгюл ерге сугъулгъансан. Шо адамны етти къат ерге ташлажакъ дей къыямат гюн болгъан заманда. Башгъа гьадислеринде айта, ким къарыш чагъы, къарыш чагъы ерни алса, шо алгъан ери къыямат гюн етти керенге артыкъ болуп, шогъар чырмама чырмап, шону жагьаннемге ташлажакъ деп айтагъан гьадислери бар. Къарыш чагъы ер саялы. Метр деп айтмай, 2 километр деп айтмай, гектарлар деп айтмай, къарыш чагъы ер дей. Аявлу мени дин къардашларым, Аллагьдан къоркъма заман гелген. Бугюн болуп турагъан чагъы ишлер ман адамгъа гёзлерин ачма заман гелген. Гёзлерин ачма заман гелген. Биз оьзюбюзню динсизлигибизни, оьзюбюзню имансызлыгъыбызны юрегибизде онгарып болмаймысакъ, адамлагъа сама чыгъармагъа ярамай. Муна мен ачыкъдан гюнагь этемен деп гёрсетип къоймагъа ярамай. Аллагьгъа душманлыкъ этеген боласан сен. Аллагьгъа душманлыкъ этеген бола ачыкъдан гюнагь этеген адам. Бугюн бу сагьат бусурманланы гючю ёкъ, бусурманланы гючю тайды. О саялы бусурманланы арасындагъы мунафикълер сюйгенин этип бола, сюйген кюйде гюнагь этип бола, сюйген бусурманны сатып да бола, сюйген зат этип бола. Амма тек, валиллагьил гьамд, къыямат гюн болгъан заманда гьеч бир зулмучу адам къутулмажакъдыр. Валиллагьил гьамд, бирев де къутулмажакъ. Аллагьны динине къаршы чыкъгъанлар барына да яман болажакъ. О саялы Аллагьу Таала айтагъанда йимик, Аллагьны рагьмусу ювукъ. Аллагь гече бар адамны. Бугюн бу сагьат, бугюн бу сагьат барыбыз да къайтып, дин ёлун юрютсек биз, Аллагьны алдына баражакъбыз, бетлерибиз нюрленип. Амма тек шу гюнагьны, зулмуну ичине къалып гетип къалсакъ, бек яман болажакъ. Зулму деп айтагъан зат онча да бек яйылгъан. Яшлар бир-бирин къоркъутуп акъча ала. Яшлар бир-бирин къоркъута. Яшлар, о гьали алда болгъан затлар, ябушув, о затлар тюгюл, бир-бири ман бугюн ябушуп, ювукълар тангала къыйышып къалагъан. О масъалаланы айтмайман мен. Гиччи яшланы арасына, юреклерине салынгъан зулму этип, оьзюне яхшы этмеге. Шо бир гьайванда болагъан хасият гелип къалгъан инсанлагъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге, бусурманлагъа, насигьат этип айта: «من كانت له مظلمة لأحد من عرضه أو شيء». Гьеч сизин арагъызда биревню бир башгъа адамгъа бакъгъан янда этген зулмусу бар буса, дей, намусуна тийген бусагъыз, яда башгъа заты болсун, «فليتحلله من اليوم». Бугюн барып гечмекликни тилесин, дей. Я бугюн барып гечмекни тилесин, дей. «قبل أن لا يكون دينار ولا درهم». О гюн болгъанча алда оьзюне не динар болмажакъ, не диргьам болмажакъ. Эгер яхшы амалы болса, яхшы амалын алажакъ, дей. Эгер яхшы амалы болмаса, оьзюню гюнагьларын бережек къыямат гюн, дей. Къыямат гюн болгъанчагъа, бугюн бу сагьат биз яманлыкъ этгенлеге барып гечмекни тилеме тарыкъбыз. Дагъы кюйде къутгъарыв ёкъ бизге. Дагъы кюйде къутгъарыв ёкъ бизге. Имам Агьмад оьзюню Муснадына гелтире, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан деп, Аллагьу Таала айта деп. Къарагъыз, Аллагьны сёзлери, гьадисул къудси: «وعزتي وجلالي», оьзюмню оьрлюгюммен, оьзюмню сыйлылыгъыман ант этемен, дей Аллагь, «لأنتقمن من الظالم في عاجله وآجله». Мен ачув алажакъман залим адамдан, зулмучу адамдан, «في عاجله», бу дюньясында да алажакъман, «وآجله», ахыратында да алажакъман, дей. Сонг айта: «ولأنتقمن ممن رأى مظلوما فقدر أن ينصره فلم ينصره». Дагъы да мен ачувумну алажакъман, дей, олай адамдан, оьзю зулму этилип турагъан адамны гёрген, кёмек этип де бола, шогъар кёмек этмей къойгъан. Шо адамдан да алажакъман, дей. Зулму этип турагъан зулмучудан да ала. Сен гючюнг де бар туруп, къудратынг да бар туруп, сёзюнг де бар туруп, янындан оьтюп гетген, бир зат да этмеген, сенден де алажакъ Аллагьу Таала ачувун. Имам Дайлами оьзюню китабында гелтире: «لعن الله من رأى مظلوما فلم ينصره». Аллагь налат бере о адамгъа, оьзюне зулму этилген адамны гёрме де гёрюп, шогъар кёмек этмейген, дей. Имам Абу Давуд гелтире оьзюню китабында, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «إن الناس إذا رأوا الظالم فلم يأخذوا على يديه». Адамлар зулмучу адамны гёрген заманда, гьали биз билме тарыкъбыз, зулмучу адам, ачыкъдан гюнагь этеген бар адам зулмучу адам. Ачыкъдан гюнагьгъа чакъырагъан бар адам зулмучу адам. Бир адамны малын алагъан адам зулмучу адам. Бир адамны ерин алагъан адам зулмучу адам. Биревню намусуна тийген адам зулмучу адам. Шолай адамланы гёрме де гёрюп, адамлар шону токътатмаса, «أوشك أن يعمهم الله بعقاب منه». Болмакълыкъ бар, Аллагьу Таала шо ерни барин де азап тутуп къоймагъа бола, дей. Аллагь сакъласын бизин. Аллагь сакъласын бизин шо затдан. Аллагь оьзюню рагьмусун берсин. Бизин арабызда оьсюп гелеген яшлар саялы, бизин арабызда къыйын яшав гёрген къартлар саялы, бизин арабызда оьзюню яшавун берип, илму охуп, илмугъа чакъыргъанлар саялы, Аллагь бизге рагьмусун берсин, я Аллагь. Зулмучулар саялы бизге азабын йибермесин, я Аллагь. Бизин де кукайлардан этмесин Аллагьу Таала, зулмучуланы гёрген заманда шоланы алдында пысып турагъан. Аллагьу Таала бар адамгъа кёмек этсин, я Аллагь, зулмучуланы токътатмагъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадисинде айта, имам Тирмизи гелтирген: «إذا رأيت أمتي لا يقولون للظالم منهم أنت ظالم». Сен гёрген заманда мени умметими зулмучу адамгъа сен зулмучу деп айтып болмайгъанын гёрген заманда, «فقد تودع منه», дей. Шолардан Аллагьны кёмеги гетген, дей. Ёкъ шоларда Аллагьны кёмеги, дей. Аллагьны кёмеги къачан гете? Адамлар къойгъан заманда динни. Биз динни къоябыз, тангала гюн бизге гелип бирев зулму эте, биз о адамгъа сен зулмучусан деп айтып да болмайбыз. Биз зулмучу адамгъа гечип къой деп айтабыз. Шолай гьал бизге гелген. Аллагь учун айтаман. Гьарамланы ачыкъ этегенлер, токътагъыз. Гьарамланы ачыкъ этегенлер, токътагъыз. Яшларда гёрюнюп тура бар зат. Гьарамны ачыкъ этегенлер, уллулар, токътагъыз, этмегиз шону, къоркъугъуз Аллагьдан. Гиччи гёрмегиз бир затны да. Анас радияллагьу ангьу айта: биз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны заманында олай зат, сиз, дей, табиинлеге айта, сиз олай затланы этесиз, дей, сан да этмей, бир затгъа да санамайсыз сиз оланы, дей. Ай, бу гиччи зат, бу ярай, мен билемен не этегенимни деп, гьар адам оьзю сюйгенигизни этесиз, дей. Биз буса, дей, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам заманында о ишлени санайдыкъ, дей, минал мубикъат, адамны гьалек этеген затлардан, ав мугьликат, ав мубикъат. Шо эки сёзню бирисин айтгъан, гьали эсимде ёкъ. Яда мубикъат деп айтгъан, яда мугьликат деп айтгъан, экевюню маънасы бир. Адамны гьалек этеген затлардан санайдыкъ. Гьали мени оьлтюрюп къоягъан затдан мен нечик сакъланаман? Шолай сакъланадыкъ шо ишлерден, дей. Сиз буса ону бир затгъа да санамай этесиз, дей. Шолай болмагъа ярамай бизге. Зулмуланы дагъы да бириси, адам оьзюню илмусу ёкъ кюйюнде бир ишлер эте буса. Сен билме де билмейсен не этегенингни, къайда барагъанынгны. Шо ишлени этмек, сен оьзюнге зулму этеген боласан, сонг сени ишлерингни последствиялары башгъа адамлагъа да тийме бола. Шолардан да сакъ болмагъа тарыкъ. Шолай затланы бириси, гьали эшитгенсиздир, эшитмегенсиздир, шу митингде бир хабарлар юрюле, телефонлардан адамланы чакъырып. Шонда барма бирт де ярамай. Шонда бармагъа ярамай. Шонда баргъан адам, эгер бирев барып къалса, Аллагьны алдында соравгъа тутулажакъ. Шо жыйывланы последствиялары бусурманлагъа къаршы болса, Аллагьны алдында соравгъа тутулажакъ. Биз барыбыз да билебиз биз не пачалыкъда яшайгъанны. О саялы бизге эркин имканлыкъ бар. Илму охума да имканлыкъ бар, илмуну яйма имканлыкъ да бар, гьакъны айтма имканлыкъ да бар. Биз гьали башгъа затлар этип йиберсек, сонг бизге берилген имканлыкъланы тайдыртып къойса, жавап ким бережек? Жавап ким бережек? О саялы бираз гьакъыллы болма тарыкъ. Шолай провокационный затлагъа инанмагъыз, бармагъыз. Сакъ болма тарыкъ шо затлардан. Гьали мунда Давут пайхаммарны Аллагь булан болгъан сёзюн гелтире. Давут пайхаммар айтгъан дей: «Гьей Есим Аллагь, къайсы къулланы лап бек сюйкюмлю сагъа?» — деген. «Къайсы къуллар сагъа лап бек сюйкюмлю?» — деген. Аллагьу Таала айтгъан: «Я Давуд, гьей Давуд, — деген, — ахаббул ибади илайя такъиял къалби». Магъа лап сюйкюмлю къулларым, мен лап бек сюеген къулланы арасында магъа, — деген, — такъиял къалби, юреги къоркъагъан менден, — дей. Аллагьдан къоркъмакълыкъ, динни юрютмеклик. Накъиял каффайни, эки де къоллары гьарамдан таза. Биревге де яманлыкъ этмейген, халкъ арада тил этип сёз юрютмейген. Тазулул жибалу ва ла язул. Тавлар тербенсе де, бу тербенмежек гьакъдан, дей. Мени сюйген, дей. Ва мени сюегенлени сюйген, дей. Ва мени мени къулларыма да сюйдюртген, дей. Шулай адамны сюемен барындан да бек, дей Аллагьу Таала. Оьзю юреги Аллагьдан къоркъа, къоллары гьарамдан сакълангъан, адамланы арасына зарал этмей, зулму этмей, яманлыкъланы яймай, нас ишлени яймай, фахишат, нас, чирик ишлени яймай, чирик ишлеге башгъаланы чакъырмай, адамланы арасында да юрюмей сёз этип. Тавлар тайылса да, тавлар тербенсе де, бу тербенмей, дей. Ай, муну юрегиндеги иманы, муну Аллагьгъа бакъгъан сюювю не болуп къалса да таймай, дей. Тавлар тербенсе де, бу тербенмей, дей. Мени сюе, ва мени сюегенлени де сюе, дей. Ва мени къулларыма да мени сюйдюрте, дей. Давут пайхаммар сорагъан: «Гьей Есим Аллагь, сени къулларынга сени нечик сюйдюре?» — деп сорагъан. Аллагьу Таала айтгъан: «Олагъа эсгере мени ниъматларымны, мен оьзлеге берген яхшылыкъланы, гьей Давут», — деген. «Гьей Давут, — деген, — мени къулларым арасында бири де зулму этилеген адамгъа кёмек этмежек, ону булан бирче юрюмежек, ону зулмусун тайдырмакъ учун, илла саббата къадамайгьи ала сирати. Аллагьу Таала шону аякъларын токътатмай къоймажакъ Сират кёпюрде къыямат гюн, шондан Аякълар сыргъалап гетеген заманда. Биз сюе бусакъ Сырат кёпюрден бизин аякъларыбыз сыргъаламагъанны, биз зулму этилген адамлагъа кёмек этмеге тарыкъбыз. Зулму этилген адамлагъа.